Uabdakade Mulawudze, Shumani Nemadozi, Isaac Mundau, Wiseman Baloyi, noChianelo Munyai, kufuneka bephendule ngokududula kwaMoses Maluleke. Babanjwa ngeziganeko ezahlukeneyo kwezinyanga ezibini ezidluleyo. Usapho lukasodolophu wakhetyengwayo lwanelisekile inkqubela phambili kweli tyala. Uthi bayakwamkela ukuxoxwa kwetyala. Abarhanelwa abathathu uMulawudzi, uNemadozi noMudau ngaphambili baliyeka ilinge labo lokufumana ibheyile logama uBaloyi eqale ilinge lebheyile izolo. uBaloyi uxelele inkundla ukuba umsulwa esithi abezotshutshiswa banabo ubungqina bophando bumoyamanisa nesesigadengo. Ukwaphikile ukuba unolwazi ngekhaya likaMaluleke engazange wacelwa nokuba alipeyinte. Abezotshutshiswa bathi ingxelo zeeselfoni zibonisa ukuba uBaloyi wayekwikhaya likaMaluleke ngethuba idutyulwa. Umphathi wezokhuseleko loluntu eLimpopo uPoli Boshielo uthe luphambili kakhulu uphando. We're still investigating to get more. As a right, he has got a right to make his bail application, but for sure you heard from our lawyers, the NPA, say we are ready for trial. Igunyabani lezotshutshiso lithi selikulungele ukutshutshisa abatyholwa abahlanu. At this stage, the state is done with the indictment. The matter is ready to go for trial in the High Court. Bonke abarhanelwa bajongene nezityholo zokubulala, umrhanelwa ngamnye kubo, esinye selinge lokubulala kunye neseyelenqe lokubulala phakathi kwezinye. Abahlali bebeqhankqalaza ngaphandle kwemiguba yenkundla benyanzelisa ukuba abarhanelwa bangayinikwa ibheyile. Abarhanelwa baza kubuyela enkundleni kuLwesine weveki ezayo.